lôn, haleue darah ceureupe nyan. Anjing kebut, ummi, berhati-hatilah. Inilah yang selalu dikhawatirkan oleh Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh. Jaga aneuk-aneuk Aceh, bèk sampai jipeukafé, bèk sampai jipeukristen, karena metode mereka itulah target aneuk-aneuk keturunan Aceh. Jadi, nyang droe bu meucéh aneuk Aceh. Aceh! Di Itali. Bèk lé kuburan, nyan tupa Itali lé. Han tupa. Ya Allah. Nyoe kan jalan nyoe ka tateubiet ju udeb. Ya kan? Tateubiet ju udeb kan, kana meurumpok jalan Medan Banda Aceh, ya. Ya kan, ka tawi-wi nyoe. Ya, ukeue nyan, ya. Ukeue neubelok kanan, Itali. Maksud lôn Itali di luwa tu, Bu. Itali itu ada satu gereja internasional. Ini kalian dengarkan baik-baik. Gereja internasional tu. Ateueh nama ureueng nyang ka dibaptis oleh mereka, itu tetap dihadirkan ke Itali tu. Idéh peugöt peukheun seminar, diundang ubena jemaat mereka, termasuk Paulus-Paulus mereka itu dihadirkan. Oleh nyan aneuk Aceh bunoe, ipeudong ikeue nyoe. Ikeue di samping Paulus ipeudong. Ipeugah lé Paulus nyan, "Wahai jemaatku sekalian, ragukah kalian terhadap agama kita? Mantong ragu keuh? Ragu keuh? Awak kah na meucom bèe lagèe-lagèe sang Islam agama nyang beutôi? Salah! Ini buktinya. Nyoe aneuk Aceh, mantan santri dayah. Nyang uroe nyoe ka itamong bak agama geutanyoe. Ipeubloe mi meutuah. Ipeubloe. Nyoe uroe nyoe jih nèk ikon, indatu Islam. Dia mantan santri dayah, uroe nyoe ka sajan geutanyoe. Artinya apa? Terbukti sudah bahwa Kristenlah agama yang benar. Nyang benar, nyang. Lôn Teungku meu'ah. Uroe nyoe asai tapidato Teungku meuceukat kepada agama nyoe, agama jih peugah itu, peue kheun nyan, penghinaan agama, keunong pasal. Ilôn Teungku kupeugah bak droeneuh beuh. I kafé haram jadah nyan kon lhèe-lhèe goe ka kurumpok jihina Islam dalam gereja. Kon tiga dua goe ka kuteumé. Le that goe ka. Meunyoe memang nyan adalah penghinaan, penistaan agama, maunya sama. Watèe jih jisinggung kepada Islam, sama. Bahkan watèe takheun keu Kristen mengamuk ureueng mandum Teungku. Peue karena kafé le that ibi eumpeuen? Itu saya tidak terima. Lôn teutap kupeugah lé. Ureueng syiek lôn di jameun mantan nyan cit. Meunyoe imam beungèh di jak bak lôn kupeugah. Cukup beutôi ulèe awaknyan ureueng syiek lôn. Nyan pakon aneuk-aneuk Aceh ureueng nyang jibeuet meunan ku ibi péng. Mereka kan ditawarkan ibi péng. Péng rayeuk ibi, rayeuk ibi péng. Ibi inong agak rayeuk ibi bacut. Moto rayeuk, rumoh rayeuk, mandum rayeuk ibi. Asai peureulèe péng, nauzubillah. Ini bukan arahan ya. Ini supaya bisa kita terus, peukheun menyadari. Nyoe keuh nyoe bab sering lôn sampaikan kan. Na aplikasi bak Play Store, itu tolong kalian jaga. Makanya di Play Store itu ada kontrol orang tua. YouTube ada kontrol orang tua. Meunyoe memang HP Teungku memang hai lé neupinah, kontrol orang tua itu hati-hati, dijaga ni. Jinoe di Play Store, apabila kita mengetik ada aplikasi kan, kita ketik mantong aplikasi, peukheun kitab suci, kata kuncinya ya. Kitab suci, iteubiet yue-yue kitab suci Aceh ni. Ban taklik tiga, tadownload, ituléh di dalam palang salib ubé raya tu. Supo bijéh nyan tu. Ibayeue tu. Jai that péng gob. Maka jih hati-hati, watèe baca-baca nyoe, nyoe ka na saboh teuk. Ka seutôt engkau nyan. Hi lagèe hi banci kaleng meunan. Inoe na pakai palang salib. Ureueng nyoe ka meukat-meukat. Makanya, jameun kon ka kupeugah, hati-hati media-media uroe nyoe atra kafé peugöt. Igob idakwah keunareut. Itanyoe tajak keu ureueng teulhon inan, inan geurantang nyang bak dangin nyan ka. Igob imeukat laju, imeukat laju. Ka jeuet cit geutanyoe nyang na utak. Aneuk-aneuk geutanyoe peue jipuai? Nyang uroe nyoe meunyoe ma aneuk miet hana tajok HP pih masalah. Baroesa ujian meusikula ka pakai HP. Hana péng, mutang pih jeuet. Nyang penting HP beuna. Nyang keudum ka labu tanyoe, bukan? Ikuti terus kemajuan zaman. Tapi kurangnya kontrol dan kepedulian kepada anak-anak geutanyoe sehingga akan mengakibatkan akibat yang fatal. Nauzubillah. Iko memang ipreh-preh pancu Aceh nyoe. Jameun kon. Baroe lôn cuba jak wie-wie teupot. Baroe. Lôn kalon ka mulai tanom pipa u bibie raya. Nyan hana soe tanyong. Meusoe pike kan. Tapike tanyong lagèe takot-takot, ukeue hana lé irigasi kadang, hana lé piléh kan nyan lewat. Hana teuka teupeu deh. Pipa u bibie raya kan memang. Ilôn lôn peugah. Target mereka 2027, PT Arun, gas nyan leuboh, iseudot melalui pipa, itanom keudeh u Pulo Jawa. Kupeugah keu kali. Oh, na deungoe, alhamdulillah, hana deungoe, 17 ke, hana urusan ke. Bèk teungoh teutinggi. Oh, watèe ka imat lé gob Aceh nyoe, barô tahe-tahe keu sipen seulaweuet. Keu pula. Igob icok ju. Geutanyoe kureueng peuduli. Neujaga, Mi, neujaga. Aneuk boh até geutanyoe, Mi, manyak lam kandungan. Dari lam kandungan tajaga ngon göt tadi. Beuh muntah-muntah. Kheun bak suami, "Ayah, jak bak USG." Agak kecil, gimana bukan na nyang péng gina kan? Ureueng inong nyoe na jiteupeue lakoe hana péng na jiteupeue. "Abang, SG." Iya, bang, meukeurukok tangan lôn tu. Daat lôn, ulôn daat. Tapi lôn ni, nyang penting keu ni doktor. Hana peue ni mi empat teungeut keurot. Meuseudok bui grok-grok anjing. Nanti malam bibi grok-grok. Saban ka ibi ubat doktor, saban dia peureulèe demi bi grok-grok kan. Ibi ubat lé doktor ibi. Nanti malam bai grok-grok. Tak lakok baru teungeut, baru teungeut. Teungoh malam. Ah! Kheun lé lakoe pakon deh. Hana mi ka grok-grok. Bunoe kayu ka. Keumbang nyoe yo adalah grok-grok game main bola tu. Akibat neuba lom bak doktor lôn lom. Tiga lôn 200 ribèe. Hana keureuja. Dari lam kandungan boh göt tajaga. Lahé teungku nyawöng tapeutaroh, darah dek na teubiet teungku dua. Ha? Tadidik aneuk miet nyoe. Rayeuk bacut, tajok bak pendidikan agama, tajok bak sikula, sampai rayeuk teungku. Hansép ngon sikula-sikula dasar, jok bak fakultas lom. Sampai até neukalon ureueng syiek lôn ban ka rayeuk icok manfaat lé gob ipeukristen, nauzubillah. Sang-sang lagèe sia-sia kegiatan geutanyoe teungku, dari phon lam kandungan tajaga sampai ka rayeuk ka urusan buet gob. Neujaga bunoe ngon dua. Memang ditarget memang Aceh. Gob untuk meukat-meukat bibit unggul. Nah, dinamakan, peue kheun generasi Aceh nyoe sebagai bibit unggul, mudah meukat gob. Lagu dan takalon bak Dali teungku, kon dua droe nyan, cuman hana deuh teuka nyoe. Hana deuh. Awaknyan ijok tugas. Ijok tugas. Satu dari antara mereka itu rekrut beumeurumpok limong droe aneuk Aceh laén. Dan itu yang makanya lôn sarankan. Lôn sarankan bak pemimpin Aceh, bak Mualem, kalau lôn sarankan, lôn peugah ilôn, peugöt pabrik-pabrik nyang meujeuet. Peugöt pabrik-pabrik di Aceh supaya bisa mengurangi angka pengangguran untuk pemuda-pemuda Aceh. Nyoe bagaih that ireusap bagi mereka teungku nyang pengangguran, nyang hana péng, hana omset. Idéh itawarkan péng, nyoe keunorot itamong gob. Maka lôn peugah bak Mualem, peugöt pabrik-pabrik supaya bisa kita pekerjakan pribumi ataupun putra daerah ureueng Aceh nyang bèk lé le lalo bah jak keureuja-keureuja keudéh meutuah. Cuma itu mi ulôn sarankan kepada ureueng Aceh pada umumnya ya. Kemarin kan di pelantikan Gubernur Aceh, Mualem sempat bersinggung beu bahwa keuneuk peugadôh barcode di Aceh. Nyan beuneupatéh lôn ni. Lôn bèk neusangka lôn terjun dalam dunia politik, nauzubillah. Sesuatu kebijakan yang mengandung kebaikan, siapa pun akan kita berikan dukungan. Bèk ilèe Mualem, Prabowo umpamanya, Pak Jokowi, Pak Jokowi dari mana? Hai wak jok umpeuen PKH mandri. Hai dia jok umpeuen sampai kada mati dah tinggal. Ha? Asai nama kebijakan, ya, itu sempat kita dukung. Nyan lagèe geupeugah lé Mualem, keuneuk peugadôh barcode. Na ceurapée laén nyang peugah, "Ah, gadôh barcode sang-sang mangat hana peugadôh ni." Pakon hai dukung mantong. Hat, neupatéh, nyoe meusa, lôn meusa. Jakarta nyan yö keu bansa nyoe, Jakarta nyan yö keu bansa nyoe. Assalamualaikum, aku Rama dan Suci. Tahun ini, Ramadan pertama kami sebagai suami istri. Ternyata jadi suami pas puasa itu harus siaga. Sahur harus siaga. Mau udang galah? Gak masalah. Gas lah. Mau cuci-cuci? Mesti siaga. Biar cepet kalau ganti keran. Keren kan? Lalu masukkan gula 2 sendok, aduk. Nunggu buka, tetap siaga. Meski tubuh sedang lelah, biar bisa khusyuk dengerin tausiah. Pas mudik juga harus terus siaga. Telkomsel Siaga nemenin perjalanan kita meraih kemenangan dan berbagi kegembiraan. Alhamdulillah, Ramadan ini jadi yang terbaik buat kami. Semoga kalian juga ya. Amin. Oi, keu bansa nyoe. Tanyoe ngidong. Aceh tolong peureumeun beugöt. Bapak Prabowo, ilong lôn telepon, kui peugleh nyoe, Aceh nyoe kui bersihkan ya. Kan? Iji iya that takot ibangkit lom GAM. Paling iya banyak. Ipeugah, jeuet imeungamok awak Papua mantong, bèk imeungamok GAM Aceh. Bahaya that GAM Aceh. Gob iya kan? Teungoh iya lagèe nyoe kita manfaatkan. Memang watèe takalon nunggu lagèe-lagèe han mungkin gadoh barcode kan, tapi mungkin. Ketika itu semua berdasarkan kekompakan seluruh rakyat Aceh, beudôh berikan dukungan kepada mereka. Insya Allah, insya Allah gadoh ceurapée-ceurapée barcode nyan. Itu kan hana teupeu sebab urusan di rumoh kan, gadoh leubeh halat, gadoh culok listrik, gadoh buka listrik kan. Suami droen nyang jak mé supir moto. Neutanyong dia. Kai peugah. Tapi itu kan barcode untuk menghindari kelangkaan ataupun kecurangan minyak. Jadi subsidi itu tepat sasaran. Kon! Dum na pakai barcode mantong na dipancuri minyeuk. Ipeugah iko mak nyoe, hai dua mata nyoe kalon, dua mata nyoe kalon. Geutanyoe sagai hana tacok ngon jerigen, ngon pancuri dah teungoh malam cok saboh-saboh moto, hana upeue jerigen. Pakai dah buet keudroe. Jadi nggak ada tu. Semua itu settingan. Kon mandum nyang lé bukti itu. Nyang nyoe cit barcode nyoe dipak lam kru tadi. Nyang ka nyoe. Lagèe biasa tu lom. Bila peureulèe lom, bila ka lôn peugah. Jadi bila peureulèe lom kan bensin pudeb lom gitu. Peupertalit nyan dipak lam kru tadi kon-kon minyeuk nyan. Ha? Pertama nyan diubah lom. Iboh-boh gincu sagai. Oh, nyoe peureulèe keu pertama. Kan keu boh gincu, beuijo-ijo. Nyoe Pertalite, ka tuh ié nangak kuneng di ôk. Pungo. Ka tapeugah gaya that meunan jai that canang. Canang meunoe, canang meudeh. Tujuan cuma-cuma. Ilôn ka lôn peugah. Ya. Meunyoe hai peugadôh barcode untuk Aceh tu, Bu, saya sudah memberikan solusi. Kita putuskan saja kontrak dengan Pertamina, urusan Pertaminanya, punang drama ini, yo. Ai, tunggu meuseujid meunoe kan, ilôn santai beutôi. Meuseujid nyoe ata meunan payah peugah di pengacara Melayu. Baik tinggi, tinggi, meunoe, hampir teupeu-teupeu gitu. Bicara orang pernah teupeu sih. Putuskan kontrak dengan Pertamina, kita sambung hubungan dengan Petronas. Ngon Petronas minyeuk leubeh murah, hubungan luwa nanggroe. Soe peugah hanjeuet lam undang-undang ubit raya tu. Ya, katanya karena pemerintahan droe, hai, pokoknya kali nyoe, ilôn cuma lôn sarankan ya, kepada rakyat Aceh, berikan dukungan dulu. Neubi dukungan. Hana ureueng lom teungku nyang berani jak peugah dalam sidang paripurna pelantikan gubernur. Hana tiga belum hana. Ilôn kon kubela, atra nyoe tetap nyoe. Tito Karnavian neuturi kan? Puji dia lé buah nyan, ke yo, putra. Teujadah unang sambil teupo nyoe. Kau maksud jih ulôn peugah ka? Inan Mendagri na Yusuf Kalla na. Oh, rayeuk-rayeuk teungku. Neu teh keu lé malem. Oh, barcode di Aceh itu tidak usah lagi. Tidak ada manfaat untuk rakyat. Tolong dicatat. Neu wajah-wajah awak nyan lagèe mi keueung, lagèe hai trimong. Aneuk agam nyoe bak lôn aneuk agam. Aneuk agam meusaboh. Hana soe beuhe lom teungku nyang peugah nyan. Cuma berikan dukungan. Semua kita kompak. Apabila memang hai peugah dah barcode, peugah SPBU stop dah. Bèk teupeupuih apui. Iya, gob iya. Sabab nyoe haba geutanyoe Aceh tu dari jameun ngon haba mantong gob kaya. Mai ladôm geutanyoe meunoe lé tapeuyo gob, santai. Tapi peuyo nyoe, tanyoe peuyo tu. Bèk meunan. Igob gohlom yo, teungku, meunyoe hana geutanyoe beutôi-beutôi tadeungkam dengan sikap persatuan dan kesatuan bangsa. Dan neukaji lah, neukaji kan, kiban Aceh jameun. Geutanyoe meunyoe peugah Aceh ukeue, slow mantong ni, slow. Memang memperingati Ramadan, ilôn kuteupeu. Jadi dakwah meunyoe monoton kan, misalnya monoton, "Mi, ayo pada puasa." Nanti ureueng meugah kan, kalian malam taseumbahyang tarawih. Nyan ka bunoe kan ya Allah, nyang meunan dakwah. Udah pun ilôn. Di dakwah memang meunan, yum, reng keunoe, reng keudéh, dia hukum boleh peugah, bina lam donya nyoe peugah padum dia. Ante mulod peugah, oh, peugah bah Ramadan peugah di. Tenang dah itu. Ureueng syiek lôn. Sebenarnya ya, meunyoe teukeudi geutanyoe bersatu lagèe jameun Aceh. Makanya meunyoe tanyoe peugah Aceh kon ukeue daeu. Kon, tanyoe kon ulèe-ulèe carông, ulèe-ulèe ka meujampu ngon péng bantuan, hana cara patéh pike. Iji tanyoe likot. Kiban ureueng syiek tanyoe jameun teuh geupeugah Aceh. Apa metode yang mereka lakukan? Putra lé. Cara, kiban cara lé Aceh nyoe beuyo gob. Nyan kalon ureueng syiek tanyoe jameun. Makanya Aceh dari jameun gob nunggu nyang ka tabek lé gob. Hai lôn, meu'ah. Lôn jak meurantau luwa Aceh. Tapi hana trép 3 minggu kan. 3 minggu. Lheueh lôn treun pesawat, ijemput, jak bak saboh teumpat aku. Ikheun buet ngon lôn. Ini pengalaman ya. Teungku, ilôn inoe hana rumoh. Meukeupeu tika ijak lôn keunoe? Oh, ijak tem teurindu keudroe ka. Na main-main keunoe. Ka pike kah nyoe hana buet laén? Kon teuk lé aneuk dawa dan bung taji hai. Tadong baba rumoh lôn. Keunoe ka peugah hana rumoh. Kon ilôn kukos inoe. Hajat eu manok jak lé ka. Mai dong pakueh. Hana peue deungoe. Droe nang kamba lôn. Ilôn jaga-jaga droe keudroe. Woe lah bak rumoh kos nyan. Rumoh kos nyan bèk salah lôn 12 boh kamba. 12 boh kamba rumoh kos nyan. Watèe lôn tamong phon, maaf. Ubena suku nyang na di Indonesia mandum na inan. Batak, Jawa, Karo, Mandailing, Teungku. Hana kuteupeu-teupeu nyan, hi-hi ureueng beutikai rot ho hi. Kam tumpok iduek inan. Watèe lôn tamong, bang. Hana mikhém, hana miteupeue pih tan. Latih awak nyan pane teuka mumang. Lôn tamong ju keudéh u dalam, kukheun bak ngon lôn. Peukeujeut ék kadu ikah lagèe nyoe, ureueng lagèe hantu di luwa. Hana peue laén jih, hana kos nyang paleng murah nyang keu kos nyoe, Teungku. Nyoe ék ju droeneuh. Lôn teuingat bunoe kan. Lôn watèe nyan paspor ka na dalam tah. Ha? Teuingat lôn meunyoe memang kureueng-kureueng bèrèh menuju Eropa ju keudéh hai teupiké, kan? Tapi nyoe deungoe taéh malam mantong ikoh teupeu peugi nyoe. Nyang ayam pih gong-gong that kai. Deungoe main kartu nyan, main judi. Kugrong-grong, meutatu lam badan. Tinggai tikahan deungoe utang Malayong. Kududoe deungoe, Teungku. Lôn belajar dari pengalaman perjuangan Aceh itu bagaimana. Itu mah lôn lé lôn. Ngon lôn jak mita, jak mita rukok itu bi. Ikheun bak lôn. Teungku bèk teubi-teubi beuh. Duduek di lam kama, kunci pintu, pintu tok bèk dibuka. Oh, buka bèk teutek that, bèk teuka jeuet keu manyèt keu baru mita ka. Tengok lôn tutup pintu nyan, oh. Awaknyan ikheun lagu keudroe raya-raya main judi juga. Tinggai lôn. Oh, na cara saboh. Buka lé pintu. Jak di bawah nyang main judi nyan. Bang. Hai mumat jaroe. Bang. Hana keu hana keu kudu jinan. Oh, awak nyan. Dari mana? Oh, ka beuna, na, jauh dari mana, na, bikin nanggroe mai di dia. Dari mana? Enggak, Bang, saya baru datang dari Aceh. Seungap 5 detik na. Kai meungieng tapi keudroe-droe. Nyang nyan taktik kan, mak, meukeujeuet kupeugah nyoe meunoe, mangat neutu'oh bagaimana Aceh di luwa ni. Mangat teu'oh. Dari Aceh? Ya, Bang. Terus ke sini ngapain? Biasa, Bang, ada job itu keluar masuk mobil dari Singapura itu. Padahai kan, Pak, mobil ma di dinyong dan kuda. Memang harus tamangé ureueng meunan. Oh, sama kawan tadi ya? Iya, Bang. Ikheun lé ngon keunoe awak Jawa, awak Jawa. Di Aceh itu kan ada konflik Aceh GAM itu kan, GAM. Iya, Bang. Saya mantan GAM, Bang. Neupatéh aneuk kartu nyan, Teungku, kai kap-kap. Sabab kudeungoe, angén bèk kureueng tanyoe Aceh, angén. Ya, angén bèk kureueng. Walau watèe nyan jan ureueng hana turi tanyoe, Teungku. Ha? Ureueng nyang meuangén ngon tanyoe, tanyoe sering tamén bak pintoe angén, tai teupeu jih. Peugah bang nyan. Saya mantan GAM dulu. Oh, ini bekas GAM. Oke, kayak mana itu waktu konflik? Saya banyak dulu belah-belah perut orang dulu. Beukeubiet lôn peugah badan. Lheueh that ka kubelah-belah badan ureueng wan. Itu kalau biji matanya itu udah kucongkel, kukulung bugang. Beuh, demi Allah, beuh, ijete awaknyan kartu-kartu ibu na itang bangon. Nyoe ka maté nyang Melayu. Nyang bunoe lom. Ngon angén tanyoe beu, ka jih. Imeuta-meuta tapi keudroe-droe ipeugah. Coba tanya udah makan. Ini apa, Pak Ustaz atau Abang? Kupeugah kon galak kawé-kawé jeuet pun. Udah makan. Pane makan ke? Bantuk di inoe di pih pun jeuet ku awak kah. Mau makan nasi goreng, nasi ayam kampung pun tak. Ku pun galak bloe ju. Rukok-rukok ka bloe tidak Marlboro lôn ko, Marlboro. Bloe Marlboro tu apa? Oh, rukok, oh, nyan burit kampung nyan tu. Oh, duek di na. Awaknyan meuta dua. Kita nggak bisa tidur, kita nggak bisa tidur, kita nggak usah tidur aja. Nanti kalau tengah malam kita dibelah bagaimana? Ilôn bak kudeungoe kan? Keumah ma keunan. Ha. Lôn éh sampai suboh, ibeuet suboh, ibang suboh, awaknyan pugoe mata ka meunoe. Bang, nggak sholat. Oh, kenapa nggak tidur? Kami belum ngantuk. Mata ka lagèe manyèt. Belum ngantuk. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah bak droeneuh mi, gob mantong ye keu bansa mulia nyoe. Tanyoe sagai bèk tareuh-reuh droe teuh. Karena sabe lôn sampaikan bak ureueng droeneuh bahwa Aceh nyoe adalah nanggroe nyang meudelat, bukan nanggroe nyang penjilat. Kon. Meudelat bansa nyoe, bansa mulia nyoe. Malam nyoe ban lôn woe mantong di Nagan Raya, Aceh Barat, meulaboh dua malam. Keubeutulan lôn pidato di Panton Rue, Mugo Rayeuk, meulaboh toe ngon makam Teungku Umar, toe ngon kuburan beliau. Lôn pelajari sepak terjang beliau, Teungku. Subhanallah. Lhèe goe, Teungku, iteumiyueb. Lhèe goe iteumiyueb. Tapi jasad beliau mantong lagèe nyan. Dikebumikan pertama, iteupeue lé Belanda. Ka iteumiyueb. 6 buleuen. Iteupeue lé Belanda, tapi awai geucok pulang, geucok lé bansa droe teuh, neucok pulang jasad nyan, neukueh lom jasad mantong lagèe nyan. 6 buleuen. Neupinah keu teumpat keudua. 8 buleuen, kueh lom, lagèe sot mantong. Coba bayangkan. Itulah kemuliaan mempertahankan bumi mulia. Maka sering lôn sampaikan ni, Aceh nyoe kon baroesa bana. Bahkan pemerintah Indonesia mengakui, jauh sebelum Indonesia itu memproklamirkan kemerdekaan di 1945, Aceh ka seudang saboh nanggroe. Maka jih tanyoe sagai teungku hasil alam melimpah ruah. Peue-peue nyang hana di Aceh, dumpeue na. Droe sagai han tatem. Lôn jai that lôn bi masukan kepada pemerintah Aceh untuk kali nyoe teungku. Hujat, termasuk peugöt pabrik minyeuk olah keudroe. Oleh nyan, peugöt teumpat pengelolaan meuh. Apabila cok meuh, bèk lé meurusan ngon Jakarta, bèk lé meurusan ngon awak luwa. Cok awak luwa nanggroe dua lhèe droe, tolong kelola mas Aceh, na kateumé pajoh keudroe. Insya Allah, insya Allah, nyoe keuh harapan geutanyoe bersama. Maka mi, apa kata Allah? Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Beutôi tameuiman kepada Allah. Ha? Beutôi tameuiman, takwa beutôi kepada Allah. Lafatahna alaihim barakatim minas sama wal ard. Allah akan neuplè rahmat Allah. Nikmat-nikmat nyang na di langèt, neupriek lé Allah langèt, neubuka pintoe langèt, neuplè rahmat kepada geutanyoe. Demikian bumoe, neupriek bumoe nyoe teubiet nikmat kepada geutanyoe. Tapi meuiman beubeutôi, takwa beubeutôi. Geutanyoe kon jinoe seumbahyang mi. Lôn sabe lôn peugah lam dakwah, sedih karena lôn ureueng jak. Keulileng Aceh lôn kalon mi. Asai seumbahyang watée di masjid, di meunasah, ya Allah, ya Tuhan. Ureuëng-ureuëng tuha-tuha nyang ka kabeh tanoh tu. Nyang muda-muda nyang teuga-teuga lé ho, wallahu alam. Sepi. Padahai bandum nyan dibutuhkan akan ilmu pengetahuan agama supaya ibadat dengan benar. Ummi, coba kita bayangkan, nyoe geutanyoe ka buleuen Syakban. Di likot Syakban na buleuen Rajab. Buleuen Rajab itu peristiwa yang mengagumkan dunia tu. Dunia, seluruh penjuru dunia akan mengingat kisah pada malam 27 Rajab. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neuperintahkan kepada malaikat Jibril untuk neuyue jemput, neuyue peuék keudeh, nyang meurumpok ngon Allah. Ureuëng syik lôn, ibadah salat ibadah nyang utama. Ummi, ngon taseumbahyang geutanyoe taikuti peurintah Allah. Geutanyoe patuh keupada peurintah Allah. Mi, seumbahyang nyoe jai that faedah bagi tuboh. Jai faedah. Pakon seumbahyang harus tabeuet takbiratul ihram, pakon nyan ku, peue nyan? Jadi, watée dipelajari lé seorang sains atau peneliti dari Jerman, ya, nyoe neusimak baik-baik, Umi, supaya nggak gadoh peunyakét lam tuboh. Keupeue geuyue seumbahyang lé Allah, kon geujak peuhék tanyoe. Allah geuyue seumbahyang geutanyoe, ngat bék keunong peunyakét. Itu bahasa-bahasa secara syar'i, ya, syariatnya. Tapi kalau hakikatnya, supaya kita itu tahu bahwa kita itu adalah peuneujeuet yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ini kalimat. Kalimatnya kita atur, ya. Azan. Kalimat azan, kan? Inoe pane na ureuëng azan? Tengok aneuk muda sebenarnya bunoe lôn sembahyang sinan bak masjid dikeue nyan. Hana teupeue nan teumeujid. Lôn deungoe azan, cit weueh tu. Ya Allah. Ho ka aneuk muda, peue hana aneuk muda lé, peue babeh jauh Malaya tinggai. Ureuëng tuha. Ureuëng tuha tu. Watée geuazan cit weueh tu. Hai Allah cit payah roh, tapi inan roh Meulayu, roh. Allah, alif meucadu bak lam. Karena dia barisnya fathah, bacaannya tebal. Allah. Mangat jadi kan? Meunyoe ureuëng ka tuha, igoe ka sineuk taho. Lidah ka teubot meunoe gét kapai. Nyan ci neutée, ci harôh, ci harôh. Ilôn na meurumpok ureuëng-ureuëng tuha sidroe-droe lôn ci kan. Abuha, meuseu azan roh lôn. Oh, pane roh lôn, lôn ka tuha. Hana kutu'oh lé seutée gét. Neuci azan sikai keu lôn. Cara geuazan, ya tanyoe. Aule. Tengok putra aule. Memang han roh. Pakon han geutanyoe nyang muda-muda hadir tu, Bu, untuk terus kita tingkatkan syiar Islam, tapeudeb lampu-lampu keagamaan supaya terus bersinar di Aceh. Hana lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan watée azan ni, ya, watée azan. HP neukeubah siat. Geutanyoe boh jai peungeuet lé HP, watée azan nyan deungoe tamén-mén HP kan, azan tuwoe tajaweueb. Padahai azan nyan kalimat-kalimat nyang ka geuatur teungku manfaat keupada tanyoe nyang deungoe. Biu-biu taho mantong tapeugah. Watée azan, Allahu Akbar. Ka tadu siat. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Bak lidah. Bak até keubiet-keubiet. Hana laén nyang wajéb lôn seumbah meulainkan Allah. Lam até. Ka lheueh. Tameudoa, karena kalimat asyhadu an la ilaha illallah itu ijabah doa. Neudong doa. Talakée, Allahumma anzilir rahmata wa salamata wa ni'mata wa barakatan alaina ya Allah. Allahumma la taghdab alaina. Dumpeue jih. Sakral. Nyang tanyong geutueng doa. Atau hanjeuet ngon basa-basa Arab, nyang jeuet Rabbana atina, jeuet cit. Atau misalnya ya, mak tanyoe teungoh sakét, ayah tanyoe teungoh sakét, keluarga, nyang inan geujabah, "Ya Allah, angkatlah penyakit dari ibuku, ya Allah, sembuhkanlah beliau, sehatkan, ya Allah." Geutueng doa. Atau nyang ban-ban kawin, "Ya Allah, neupeugöt akai lakoe lôn, ya Allah." Bèk geu Israel, tapi beda daerah tu. Inan geujabah doa, dijaga. Atai nama kamu krok suara azan, aneuk-aneuk miet peugah, peugah bak aneuk nyang kubah HP, kubah HP, azan, jaweueb nyan, jaweueb. Supaya lagi terbiasa, muwoe lom maruah Aceh. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Keubiet-keubiet, Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Taék saksi. Takheun doa, "Marhaban bihabibi ya qurrata aini." Tatiup bukée, bukée dua ibu jari, tasampôh bak mata, sampai maté han rabon mata nyan. Hayya 'alas shalah. Lagée-lagée ni seolah-olah neukheun lé Allah meunoe. Hai manusia, tapiôh siat, taibadat, ibadat nyan kon keu lôn, keu droe teuh, supaya kalian sadar bahwa kalian itu Aku yang menciptakan, rezeki Lôn nyang bi, sehat Lôn nyang bi, nikmat Lôn nyang bi, supaya kalian sadar. Yue piôh lé Allah nyang bèk dok that. Hayya 'alal falah. Seolah neukheun lé Allah, "Hai manusia, keunoe ya, keunoe. Lôn keuneuk bi stempel keumeunangan keu gata untuk menuju nanggroe keumeunangan di nanggroe akhirat." Tapi hana soe cok. Nyoe dalam hal ibadah meutuah. Makanya ibadah salat adalah tiang yang paling utama di dalam Islam. Menegakkan Islam itulah dirikanlah ibadah salat. Uroe nyoe mi takalon peuganteuen ureuëng seumayang ka kon lé berdasarkan dengan ilmu tuntunan dalam agama. Lagée-lagée goe meunan, jih pih meunan, semua itu ada aturan. Oleh seorang sains dari Jerman, watée kalon, dia kan agak sedikit penasaran, maksud jih meunoe. Kafé na nyang seumayang siuroe sigoe. Na kafé seumayang 3 minggu sigoe, na kafé seumayang sibuleuen sigoe. Pakon ureuëng Islam seumayang siuroe limong goe? Penasaran kafé kan? Umi, beu mantong instruksi malam nyoe. Sembahyang nyan mi, itu kebutuhan tubuh. Sembahyang kebutuhan tubuh. Apabila geutanyoe taibadat sesuai perintah Allah, betul cara penggunaan dan pelaksanaannya, insya Allah tubuh tidak akan mengalami gangguan apapun. Han, contoh, keupeue takbiratul ihram, Umi, hana lôn jelaskan lé dari dasar ya, hana lôn jelaskan lé dari dasar. Enteuk jih neukalon kadang-kadang na video-video watée pasoe lé gob, kadang-kadang na lôn meupasoe ata nyang dasar haba nyoe mi. Sembahyang, Umi, takbiratul ihram. Keunoe lagi, keunoe lagi. Takbir kan? Peuet boh mazhab, mazhab geutanyoe, nyang mazhab peuet kan? Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, peuet boh imam kan? Ban peuet boh Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi tetap cara pelaksanaan salat agak sedikit berbeda. Neuperhatikan, Bapak. Na mazhab meunoe mi? Takbir. Allahu Akbar. Nah. Aja tena ringing lam-lam keumiji nyan agam laén bacut nyan intro laju. Yang kedua, Allahu Akbar. Inoe. Yang kedua. Yang kelhèe, Allahu Akbar. Inoe lom. Nah. Tapi mazhab tanyoe Syafi'iyah, bentangkan kedua telapak tangan. Syafi'i. Walau hukum mengangkat tangan itu sunnah ya. Dua ibu jari beukeunong deungon leumiek punyueng. Ya, meunoe. Keupeue bumoe, keupeue bumoe? Dalam tubuh manusia, dalam tubuh manusia, itu kan kita banyak organ. Organ tubuh, lam tubuh kujai organ. Na até, na pembuluh, apa itu, pembuluh darah, ilée até, jantung, paru-paru, pulom, kujai. Nyoe dalam tubuh nyoe. Ya. Oleh nyan geutanyoe semuanya berfungsi lewat saraf. Nyoe saraf mandum nyoe. Fungsi mandum seluruh tubuh. Ya. Saraf nyoe, dia membutuhkan asupan atau aliran darah. Dari pane darah? Darah dari makanan yang kita konsumsi. Makanya, nyang aneuk bunoe keunan lôn peugah ilôn peunyakét pane, peunyakét datang mita geureuh kan, nyoe mi. Tanyoe tapajoh ôn rumpun, ôn bayam, makanan, sayuran, siap saji, itu semua mengandung peukheun nyan bahan-bahan kimia kan, ataupun bahan pengawet, semprot-semprot. Nyan mandum nyang tapajoh nyan teungku, nyan imeusareueng racôn nyan, imeusareueng, pat imeusareueng, ngieng keunoe. Nyoe inoe bak lipatan nyoe. Imeusareueng bak lipatan nyoe. Keunoe bak lipatan nyoe. Ka? Enteuk glah jih ngon seumayang, glah jih ngon seumayang. Maka lam tuboh geutanyoe manusia terdapat tiga pembuluh darah yang rayeuk-rayeuk. Pertama bak ulée, keudua bak jantung, keulhée bak ginjal. Lagée nyan ka lheueh tapajoh makanan, digiléng pembahagian. Nyang darah woe keu darah, nyang gapah woe keu gapah, nyang keu iék, nyang keu ék, mandum ibagi teungku, ibagi mandum. Ka? Peunyakét bunoe dari sumber makanan yang kita makan, peunyakét bunoe imeusareueng ju inoe. Ka? Jantung tugasnya pemompa darah. Watée ipompa lé jantong, darah disalurkan. Tapi darah keunoe watée ulée, hana mandum tercukupi, hana mandum tersalurkan darah keunoe. Maka, neukalon. Watée geutanyoe mi takbiratul ihram, ban tabeuet meunoe, nyoe ruang, maaf, beutôi lagi. Nyoe, watée tabeuet meunoe, dia agak sedikit memberi kelonggaran pada jantung. Nyoe. Watée ruang jantung semakin longgar, jantung ipacu dengan cepat. Darah ka mulai iék, iék lom, iék lom. Barô trok keunoe bak ulée dengan rukuk. Ka, dengan sujud. Nanti kita praktekkan bagaimana rukuk, bagaimana sujud. Nyan ilée tapeugah dulu. Karena deuh keu ibadat nyoe buleuen Ramadan. Ka? Óh lheueh nyan, bèk lé lôn, droeneuh na pernah mengalami sakit kepala sebelah? Secara dunia kesehatan dinamakan dengan, ha? Kau peugah wéng tangen. Kok tatanyong pui droeneuh nyoe kok. Watée teungoh jalan meunoe bilé meukeusok. Peue keu nyan? Migrain. Ha. Watée keunong migrain, tanyoe keu bagah that tajak bak kios, neubi Saridon nyoe, neubi Oskadon nyoe, neubi Panadol, meutateupeue. Hana payah. Ngieng keunoe. Ya, man. Tapi nyoe ka buka ubat di nyoe. Bèk neupiké payah buka ubat keunoe kong. Watée meuteung-teung ulée, meuteung-teung, meuteung-teung ulée. Ai tateun, baik blah noe atau blah noe atau mandum tiga rumoh meuteung-teung dan ai lé tateun noe. Nyan solusinya. Neubeudôh, droeneuh ka na bintéh beutôi di rumoh. Kon neudeungoe ilée hana kuyak peue nyan ilôn. Neudeungoe ilée droeneuh jé até bro. Nyoe bintéh beutôi, nyoe bintéh beutôi. Teungoh neuduek nyan, ulée meuteung-teung. Nanti kalian praktekkan lah, ha? Teungoh neuduek nyan. Neuingat laju droeneuh haba malam nyoe. Neubeudôh, neumat bintéh beutôi lagée nyoe, neupeujamkan mata dengan perasaan. Bacut neutôp mata. Ka teutôp teungku? Maaf. Nyoe, ujong nyoe, ujong gaki nyoe. Ya, ujong nyoe. Neusipak beutôi nyan bacut-bacut. Dengan perlahan, dengan perasaan neusipak. Bacut-bacut. Beutôi bunoe kan? Tapi mata bèk neubuka. Neutôp. Neusipak. Sampai keadaan gaki taterasa geutanyoe keubôh. Kon ka keubôh nyoe. Gantoe ngon gaki blah wie. Ka keubôh, neuduek beuteunang teungku, neuyak cok ie hangat saboh glah neujieb lagée tapinang lagée ulée. Kenapa? Dia punya kontraksi dari ujung kaki ke ujung ubun-ubun kepala. Karena ka brat that seumiké Teungku, hai lé tampung lé saraf geutanyoe ka teugang. Ban teugang sakét, maka ban tasipak nyoe jibi keukendoran lom, ikeundo lom nyoe saraf geutanyoe. Nyan dari kita pelajari dari peukheun saraf Teungku. Ha, letak saraf, kegunaan, fungsinya, kena tapelajari. Ka. Lalu bagaimana Teungku dalam hal ibadah salat? Ibadah sembahyang, meunyoe perlu menetralisir darah nyang na lam tuboh geutanyoe. Droeneuh bèk teumakot darah tinggi. Darah tinggi, gula darah, kolesterol. Bèk teumakot keunan, Bu. Nyan tu. Sembahyang. Imam Syafi'i, Bu, Imam Syafi'i keunoe lagèe nyan. Allahu Akbar. Letak tangan, letak tangan di bawah dada, di atas pusat. Letak tangan nyoe, tangan nyoe di bawah dada, di atas pusat. Nyoe, nyoe. Ya, meunoe. Tapi na cit ngon lôn kan? Ngon lôn cit. Iji deungoe dakwah lôn. Ikheun bak lôn, "Hai Teungku, nyoe mita dong meunoe Teungku, ka hana adab ngon Tuhan." Ubak ilôn hai. Kiban cara hana adab, memang tanyoe seumayang meurumpok ngon Allah nyang ka beutôi. Karena kan seumayang tu mi'raj tanyoe. Mi'raj Nabi di 27 Rajab, na meurumpok ngon Allah. Di tanyoe mi'raj tanyoe nyang keu seumayang, siuroe limong goe mi'raj, meurumpok ngon Allah. Ya, as-salatu mi'rajul mu'min. Seumayang nyan adalah mi'raj, meurumpok tanyoe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syiek lôn. Nyoe meunoe deun deungoe. Nyang han deuh kan bèk mèt-mèt pasti deuh. Meunyoe mèt-mèt biseng deuh han deuh. Lôn han jeuet lôn peragakan meunyoe lôn pakèk nyan hana tu'oh meunoe. Sabab nyoe kan ngon tu'oh deuh keunoe nangis siat sagai, siat sagai. Watèe taruku, deuh. Ha, na karu teutap deuh jih. Ngieng keunoe. Watèe ruku, watèe ruku. Karena ipeugah buet ngon lôn, meunyoe teuneuk takbi, hai bidang tegak meunoe. Kan ada di rukun sembahyang kan? Oh, bèk lé utang bak droeneuh. Rukun sembahyang padum? 13. Nyan nyang jaweueb 13 tu meutanggong jaweueb untuk tanyong lom apa? Hana payah neuwoe bèk yo nyoe. Ureueng syiek lôn, ureueng syiek lôn ngieng keunoe siat. Sebenarnya kan, meunyoe lagèe nyoe tapidato lôn cit nyang hék. Lôn nyang hék cit. Cuma meunyoe lôn mat nyan hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet lôn peragakan. Ka. Ipeugah buet ngon lôn, hanjeuet tadong meunoe hana adab. Kiban cit, bubungkôk beuh. Lôn peugah ilôn meunyoe lagèe nyan neudong, ya lagèe ureueng keuneuk maté. Peugah lagèe nyan, ngat na adab ngon Tuhan. Lôn peugah takbir, nyang meunan tabeuet. Ngon bak liung nyoe. Allahu Akbar. Lagèe nyan hana adab. Hana adab meunan. Geupeugah gobnyan cara nyang beutôi meunoe, dong bubungkôk. Watèe takbir, Allahu Akbar. Upeugah ilôn, meunyoe meunoe hana adab, nyang ka jak khôb nyan na adab. Ka aneh-aneh keuh, nyoe keuh nyoe peureulèe taselesaikan, taklirkan peukara nyoe, Umi. Ka, watèe ka tapeuduek meunoe, ka tabaca kan? Rukuk, keunoe ngieng mi rukuk. Rukuk kon asai ka tatreun keunan kon. Posisi jaroe, posisi jaroe di ateueh lutôt. Jari dikembangkan, peujareueng jaroe, jari-jari nyoe. Ka. Nyoe bak teuôt, maaf, maaf, keunoe ngieng. Nyan posisi nyoe meunoe. Nyoe geubri pahala lé Allah Subhanahu Wa Taala, sunnah mengikuti salat Rasulullah. Nyoe geuyue peujareueng meunoe. Watèe rukuk, jari direnggangkan. Watèe sujud, jari dirapatkan. Nyang bi pahala. Ka, watèe tarukuk, kan teuleueng rhueng tanyoe kan datar kan, datar kan. Nyang meunoe. Ngieng keunoe. Nyang meunoe. Ka, watèe tarukuk, rhueng tanyoe kan meunoe. Neuusahakan beujeuet neutulak meunoe. Nyang bi-tubi bacut. Nyang beutôi. Nyoe lôn peugöt brat bacut mi supaya deuh neueu, supaya deuh neueu. Tujuan jih adalah peugrob meunoe. Contoh leubeh kureueng meunoe mi. Nyoe beutarek tapi. Nyan hidrolik nyoe beu-udeb, beuteugak. Bèk cikok. Nyoe beumeutulak teuga. Leubeh kureueng meunoe. Allahu Akbar. Kapah oh, watèe kapah meunoe, nyoe tulak, bengkok oh. Ha. Tulak hidrolik nyoe. Ha. Na deungoe, na deungoe. Ya. Watèe neutulak nyan, watèe neutulak meunoe. Jikan, enteuk i musu. Bak, coba kalian raba. Bak tuleueng rhueng likot nyoe, jih na bulat-bulat meugatok-gatok. Isyarah Bukét Kaf. Bukét Kaf idéh Meukah. Isyarah bak tuboh geutanyoe manusia. Maka Bukét Kaf geupeugah meutangga-tangga inoe. Watèe tatulak, jimusu teungku. Tuleueng nyoe. Meunyoe ka beutôi timang rhueng tanyoe nyoe, i musu, i musu nyoe. Treuk, treuk dua goe. Nyan glah teungku tuleueng nyoe sampai maté han keunong stroke. Man teungku nyang ka keunong stroke, deungoe jih lé dakwah teuh, meunyoe mungken tapeubat, tapeubat, meunyoe mungken tatanom, tatanom. Nyoe ibadah salat nyang peureulèe lôn keumeung peugah umi, ka. Nyan bab ruku kan? Gurèe, ayah, lôn lakèe meu'ah, mungken. Coba ureueng inong saya tahu kan. Watèe tasujud, watèe Umi, Umi ngieng keunoe. Watèe tasujud, watèe sujud. Ya, ka tapeutreun kan? Ah, ni mi cirit. Mi, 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 keunoe, keunoe, keunoe. Nyoe watèe ka tatreun tu'ôt, posisi paha bèk teudong, maaf, bèk teudong timang. Lam sujud, posisi paha bèk timang. Ka, bèk cit rubah. Meunyoe rubah lagèe nyoe, toe neupeuduek jaroe, maaf ya, nyang bunoe. Rubah, nyan bateue sujud, bateue sujud menyamai deungon cangguek. Cangguek, nyoe bateue. Ôn na si kadar, kadar jih. Ngon ulèe tu'ôt nyoe dua jeungkal. Ngon ulèe tu'ôt dua jeungkal. Sa, dua. Watèe bak ujong nyoe, nyan batas ujong jaroe tapeuduek sujud. Nyang inoe. Lôn ulang, sa, dua. Nyoe batas, nyan ôn nyoe. Ka peutreun. Jih han timang, han timang that, han teuék. Rada-rada keuneuk timang, toe-toe keuneuk, tapi han timang. Cuma meunoe cit, dia kan dua jeungkal, dua jeungkal ukeue kan. Beutôi dan sembayang. Kira-kira, kira-kira, ayo, kira-kira. Watèe ka tapeutreun talak tanyoe keudéh bak aleue, uyueng, dua tangan neudeugon nunggu, neudeugon aleue nyan. Neudeugon, deugon ngon talak, deugon talak-talak keudéh. Maaf. Kan? Mungkin roh kuan nyang mirip langét. Noleh, noleh. Gaki watèe sujud, gaki watèe sujud, kan meunoe. Meunyoe neudong ngon ujong nyoe bateue sujud. Meunyoe neudong, neupeudong gaki likot ngon ujong meunoe bateue. Kiban cit ngon pruet. Ngon pruet beumeudeugon beumeutulak. Maaf. Kon ujong ukée meunoe, nyang beumeunoe, nyang beumeunoe, deugon beuteuga, tulak u likot, jaroe tulak, nyoe tulak. Fungsinya, semua darah nyang na lam tuboh nyoe dipacu semua nyang mi. Dipeugét pembersihan. Maka watée tabeudôh dua antara dua sujud, geumilang bersih semua nyoe. Mandum ka teumé rasa darah baru. Maka hana akan na peunyakét teungku. Tasujud lom sigoe teuk. Maka neupeugah neuyue sujud beutreb-treb ngat bersih ulée teungku. Ureuëng nyang kuto-kuto pikiran, ureuëng jareueng sujud. Memang lagée nyan. Makanya sembahyang nyan geuyue sebenarnya untuk keudroe teuh mangat hi geutanyoe, hi ureuëng neukalon. Allah neupeurintahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Utlu ma uhiya ilaika." Bacalah apa yang telah ma uhiya ilaika, apa yang diwahyukan kepadamu minal kitab, dari kitab suci Al-Quranul Karim. Koma kan ayatnya, koma kan? As-salah, aqimis salah. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sembahyang dapat mencegah engkau dari perbuatan keji dan mungkar. Lheueh sehat tuboh, tanyoe meusaboh hi ureuëng teungku. Meusaboh hi ureuëng nyoe lheueh taseumayang. Ngon beutôi. Maka jih tanyong lé gob, "Hai teungku, tanyong bak droeneuh kan, meunyoe taseumayang berarti teuipuji tanyoe dari perbuatan keji dan mungkar." Engke kukalon ureuëng cemucu rata-rata awak Nabi teumiji tu. Gob tanyong bak lôn. Gob tanyong bak lôn. Teungku, bék neupeusalah seumayang. Bék neupeusalah ureuëng seumayang ceumucu. Peue gara-gara geuseumayang ceumucu? Kon nyan bab, gara-gara gobnyan hana beutôi geuseumayang. Maka han meuubah pola pikir kesadaran dia sebagai manusia sebagaimana mestinya. Nyoe han lé terarah nyoe. Geutanyoe akan kacau. Meunyoe seumayang, na taseumbayang kacau, bermasalah. Apalagi tidak seumayang. Nyang keunan poin jih tu. Ka. Maka jih kan, nyoe tanyoe kan dalam buleuen Syakban. Barosa droeneuh lôn tanyong lé bak droeneuh. Malam nisfu na seumbayang teusubeh nyoe? Memang han tuwoe tanyoe malam Baraah nyoe, sabab eumpeuen jai that malam nyan. Nyoe, malam Baraah. Nyang ka na neueu malam Baraah nyoe. Malam Baraah nyan, peue malam nyang teungku? Malam Baraah, malam nyang geupeuék catatan amal perbuatan manusia. Ubé na catatan amal semuanya dinaikkan oleh malaikat nuju bak Allah. Ketika Allah neuteurimong, neuyue catat bak Lauhul Mahfuz. Catat. Nyang hana neuteurimong, neuyue puwoe bateue. Watée neupuwoe lé malaikat, bumoe imeusung. Neupeugah bak malaikat, "Malaikat, bék lé neupeutreun keunoe, malaikat, bék lé keunoe cit." Tapi Allah han geutueng, meunyoe Allah han geutueng, bék lé neupuwoe keunoe. Brat that khém, brat that geuhon dosa nyan. Ha? Bagi dosa siapa niku? Sukoe amal nyang geutulak lé Allah Subhanahu Wa Taala, nyoe hana lé lôn rinci secara detail. Mi nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, nyang pertama nyang han geutueng tobat, nyang han geutueng amal malam nisfu, itulah mereka yang masih melakukan kesyirikan. Auzubillah. Mantong syirik, teuh syirik teungku. Mantong tapatéh sesuatu selain daripada Allah yang dapat memberikan manfaat. Lôn sabe lôn sampaikan contoh. Itanyoe bak meurunoe ileumèe tauhid kan hayeue that, hayeue that. Ileumèe tauhid, ileumèe fikih, ileumèe tasawuf, itu bukan hanya kita pelajari sekadar bisa kita sampaikan, kon. Ileumèe nyan lheueh tameurunoe jeuet tasampaikan ketika ka lheueh taamalkan. Jadi, meurunoe, baca, pahami, amalkan, sampaikan. Itu arahan daripada agama, kan? Maka, takalon deuh geutanyoe mi. Tanyoe tapeugah pesta umpamanya, nyoe ka sering lôn peugah. Contoh, syirik. Di Aceh mantong na nyoe mi. Sie ulèe keubeue, ti u laôt. Ulèe keubeue gadeng nyan, koh, jok u laôt. Syirik. Saboh teuk. Tapeugöt pesta perkawinan. Tapeukawen aneuk tu. Teuh tapeukawen aneuk, tasie leumo peuet boh. Inoe sie leumo putih keubeue. Leumo. Tasie leumo peuet boh. Taundang jamé 5000. Ka. Malam nyoe malam Sabtu. Sabtu. Pesta teungoh beungoh. Pesta teungoh beungoh. Bunoe seupôt Jumat, itreun ujeuen mi hana pirang. Bunoe seupôt Jumat, itreun ujeuen, sampai malam nyoe itreun ujeuen, sampai teungoh beungoh itreun ujeuen. Hana pirang. Ureueng po rumoh, ureueng nyang peugöt khanduri, meupikiran. Geudong ikeue rumoh geu ujeuen. Ya Allah, dam deh ujeuen keumbai uroe nyoe itreun. Am deh teungoh mantong, uroe nyoe na khauri, peue hana ieu droe na khauri. Itu nyang ka mulai nyan. Ateueh nama ka keunong droe, nyan pikiran ka mulai nyan. Nyoe geuh nyoe itreun ujeuen hana pirang-pirang. Iban khauri keu peuet boh khauri leumo. Jamé 4000. Meunyoe geuh nyoe ujeuen hai jak jamé, meunyoe hai jak jamé ka keupaya pumuek keudroe pike kursi. Nyoe ka jatah rugoe lé, keumpék-pék. Idingoe lé gob, ikheun lé gob, Bu. Pakon, Bu? Ujeuen. Neumeulakée bak Po, neumeulakée bak Po. Ka lheueh, dari bunoe lôn seumayang suboh ka lheueh meulakée. Peue, gét that mantong. Ideungoe lé awak laén. Nyoe nyang hati-hati that di Aceh, Pok Jai ka. Jak awak laén peugah meunoe, "Pakon, Pak?" "Ujeuen hai tem pirang." "Na peureulée pirang?" "Hai peureulée." Bèk neupeugah bagoe. Putra nyan. Neucok ilôn kolor neutik tuboh. Tanyoe teudeungoe meunan leupui tamong nyan. Baju peugah bahaya that. Ikot nyang pih nyoe ju, geutanyoe lom bak ngon. Mai nyoe, neutes. Ikot jameun kon asai nyoe pirang ujeuen, cit ju kolor seungab keunoe ujeuen. Geujak ka musyawarah ngon peurumoh nyan. Ho teuma, han. Geupeugah buah abang nyan tu, nyoe peureulée pirang ujeuen, geucit kolor tuboh. Peurumoh pih ah. Geukheun lé peurumoh, "Oh, yah na kolor droe jameun nyang muka punggong nyan na." Hana lôn mantong lôn kubah hai pai. Meutacok ju, tacok ju. Mupakat lom. Dong ikeue rumoh, mat dua-dua kolor beukah nyan. Lakoe peurumoh, peusa dua lom. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Rhot paih ateueh ulèe parabola meutanggong. Hana pirang-pirang. Nyan model lagu. Ujeuen dipeugah haba. Ujeuen, iteumanyong tapi-tapi droe ujeuen. Peue lé apa nyan? Anu tu oke, tang kudeungoe meunan nak peudapot tanyoe. Kèe nyoe aku kolor nyan. Kheun lé ujeuen tadi di Banjara. Ka SMS geulanteue dah. Empuo, itakat lé geulanteue parabola rumoh-rumoh ka khauri saja deh. Sirek. Nyang lagèe baroesa ya undang Mbak Rara catok brok nyan. Ka meunan, ilôn mi ilôn. Lôn watèe preh dara barô lôn. Ai droe neupike peue droe, dak meunoe-meunoe ka lewat hai. Watèe preh dara barô lôn, siuroe simalam mi, jamé dara barô ateueh ie duek madu. Ya, ikhlaskan saja, mau gimana kan lagèe nyang ketentuan Allah. Kan lagèe nyang ka keumeunang nyoe. Meusti dikeue geukheun kan, meusti na ureueng nyang intat dara barô, ureueng keu meunoe. Payan dadu ie, ini bak jalan dadu hana ie. Kan teungoh lagèe nyan di mana ni meugot man. Nyoe teungku bèk igeusé nilai-nilai iman geutanyoe, bèk igeusé watèe teungoh-teungoh meunan, bèk sampai terjadi syirik. Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a. Sembahlah Allah dan jangan mensyarikat Dia dengan suatu apapun. Nyang meunan teungku geutanyoe meutauhid kepada Allah Subhanahu wa Taala. Apabila geutanyoe berlaku syirik, maka bak malam nisfu Sya'ban itu tidak diterima amal-amal ibadah geutanyoe meutuah. Ureueng syiek lôn, nyang keudua nyang han geuteurimong malam nisfu Sya'ban, kahinan atau ureueng meusihie atau ureueng meudukon. Maaf. Ya. Karena nyang model nyoe maaf lôn lakèe ni. Umum ya, umum. Watèe damé dak ubat. Teumamong, teumamong nyan, keunan teumamong. Tamé peurumoh tanyoe keunan, auzubillah, ban tamé peurumoh tanyoe. Oh. Kon iya dak ureueng sakét, iya dak ureueng nyan. Lakoe geudong nyan sakét. Jadi ni, tunggu pakon. Nyoe ata yue bak mamplam jih. Tanyoe tapeudeh. Tayue bak mamplam ko? Yue bak mamplam. Takheun bak peurumoh lom. Kalau kupeugah ngon bijak yue bak mamplam le. Keuleubut watèe woe, meurumpok bak mamplam, nyoe bak mamplam watèe woe. Lagèe ureueng keunong kolesterol, iyo keu keurupuk muli, teuh geujak OPD keu keurupuk muli, gatai moto nyan. Ubé raya keurupuk muli mak simpang, nyang bundaran OPD. Pungo. Iji teungku, jeuet mubat, baca kalam ilahi, mohon bak Allah. Nyang meunan cara mubat, mubat bèk pakai syarat. Islam mengajarkan kita pengobatan itu tidak pakai syarat. Nyoe ka pakai syarat, ka meukareuna peue laén. Kita sebenarnya geuyue kembalikan semua itu kepada Allah Subhanahu wa Taala. Contoh, ôn kayèe di ôn nyan rhot, kon rhot keudroe. Han rhot di ôn-ôn kayèe meunyoe kon deungon izin dan takdir daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan kembalikan supaya geutanyoe bèk meuseukutu ngon Iblih. Bèk lé tanyong bak droeneuh meu'ah, Ibu. Na neuturi jenglot? Jenglot. Neuturi. Enteuk tapi neu bak Google, meunyoe hana kong jantong bèk. Bèk enteuk meudaleh keu lôn. Meunyoe hana kong jiwa neuh bèk. Enteuk pi neu. Ka. Jenglot nyan ureuëng nyang meuseukutu, ureuëng nyang meusaboh droe ngon Iblih. Watée maté, na'udzubillah, watée maté, payah teutah ubông. Dan jih akan diminta mangsa keturunan daripada soe nyang seumah jih, soe nyang peulara jih, nyang bri eumpeuen keu jih, nyan teutap seutôt dari garéh nyang keuluwarga, ipajoh. Ka manusia nyang ka meusaboh ngon Iblih, jih teutap maté nyoe trok ajal. Itu tidak apa, hana apa-apa itu. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, teutap maté. Tapi kok mantong udeb, dikendalikan jasadnya oleh Iblih. Teutap dia nyan mantong. Jih ruh ka hana lé, nyan dalam penyiksaan, dalam adeueb nyan. Ka tuboh nyan semakin treb semakin mengecil. Sampai ukuran tuboh, enteuk neueu bak Google tu. Tapi bak jinoe, tuboh leubeh kureueng ubé noe. Tuboh bunoe sampai ubé noe. Aneuk mata hu mirah dua aneuk, gigoe panyang-panyang tu. Karena gigoe, ukée, ôk, nyan barang hana pat theun. Teutap ateueh nama udeb dikendalikan lé Iblih, nyan lhée peukara nyan hana pat theun. Ôk teutap panyang, ukée panyang, igoe meutaring kiri atas bawah. Ka, jih teutap udeb, binoe kan. Pat meurumpok Teungku na pernah neueu di Aceh Utara. Lôn ngieng ngon mata dua. Lam kotak ibalot ngon ija kafan. Ka, ipeugah lé gob. Gob meunyoe peureulée untuk taneuk cok péng, untuk ceumeucue, ipeuleumah mantong geumbok teuhah keudroe. Bola lampu nyan meunyoe tapeungieng bak jih meuledak bola lampu nyang keudong Iblih. Ka? Trok lôn keunan lé lôn keuneuk eu punyueng beukon. Wajah udara. Yue tamong dalam. Masuk, Pak Ustaz, nggak usah malu-malu, ah. Apa itu? Ini jenglot. Buka ilong. Kiban hi jenglot nyang beutôi tak buka. Ban dibuka. Kan meunan, patong, lagée patong nyang binong. Ureuëng, ubé ôk binong. Dipeugah lé po jih kan. Ini dia kalau kita pindahkan kain kafan ini, dia akan nangis. Ah, kuat deungoe dia datang meunan. Iya, Pak Ustaz, ban dibuka dulu. Itarek ija kafan, ibeudôh beulatang nyoe, Bu, idong ureuëng. Na gaki-gaki, na jaroe-jaroe, na ulée-ulée dupeue na, tapi mengerikan. Lagée hi burông tujoh, iglok-glok, kik, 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 kerang, meurupa cok silop na kira ni. Memang ya tu. Paling kan, kon terlalu beudôh, rupa tu tipak buku nyang na kan, beungéh hi. Oh, ipeugah nyang meungadu bak gurée jih. Soe gurée jih, Ratu Pantai Selatan. Soe nan, Roro Kidul. Ka trok Aceh Utara Roro Kidul, pikir jelek-jelek lam Aceh Utara. Aneh, nyan meuiblih meunan Teungku, bahaya, han geutung, bék lé lôn kupanyang bab nyan Teungku. Han geutung amal ibadah bak malam nisfu Syakban. Leubeh lom bak nyan, soe lom ureuëng nyang durhaka keupada ureuëng syik, ureuëng nyang durhaka keupada suami, han geutung Teungku meutuah. Han geutung. Lom soe ureuëng nyang beukeukalan deungon maksiet. Geutanyoe nyang mantong beukeukalan deungon maksiet, bék neumeulumpoe Teungku, bék neumeulumpoe. Toh maksiet, hai atra gob, atra geutanyoe. Mantong galak tacue Teungku, tapajoh atra hak fakir miskin, atra hak aneuk yatim Teungku, atra ureuëng-ureuëng fakir. Nyoe mantong ék taweuet. Malam nyan Teungku taklik-klik talakée amphon dosa bak Allah, hana amphon. Han geutung amal ibadah. Makajih keu kuingat peugeuteueng geutanyoe di Aceh Teungku. Ha? Kuingat peugeuteueng geutanyoe di Aceh. Aneh, aneh. Bék lé tengok bak droe. Ireuen turi bui. Bui. Turi. Ilôn pernah saboh uroe meurumpok ngon bui kan. Moncong bui ka bunoe jih. Bunoe moncong nyoe. Jih meunyoe ipajoh makanan, tapi bék lé keunoe, bék pakat nanti, bék keunoe. Jadi watée meurumpok ngon lôn, watée meurumpok ngon lôn kan, bui nyoe boh bui. Ha, kan? Boh bui pajoh. Ilôn kungieng ngon bui. Hai bui, nanti kata lôn. Kungieng ngon bui. Maksud jih meunoe? Singat lôn bui, peutaba kée mé teumaju. Ternyata han. Maka jih neueu ju bak-bak warong kupi meunyoe ijak Teungku iba péng ubé paih keu kupi droe sagai gob hai peutaba nyang keu nyan. Pajoh eumpeuen keudroe sagai kupi, yo, peutaba gob nyang ka kaya. Igoe kuhé buet teubui hai peutaba kée. Singat bukan bit-bit bui ka. Ipajoh ju ilôn tapi meurumpok ileumé nyan bu. Meurumpok ileumé. Hireuen lôn. Meukeusut jih hireuen meunoe bukan? Iji boh pi, pajong siji, hai makanan nyoe, makanan gob. Lôn tanyong bak droeneuh, bui nyang pernah meurumpok ngon droeneuh, na ipajôh ruti baka? Nah, pakon? Pakon bui hai pajôh ruti baka? Ha? Kon makanan droe. Dum bui turi makanan droe, beda ngon bui lawét nyoe. Bui lawét nyoe teungku na teungku. Nyang rumoh-rumoh rehab, rumoh-rumoh bantuan, nyan papeuen-papeuen ibu nyan. Ipajôh papeuen. Maka jih ka hireuen ku, meunyan nyan dikuingat ngon bui. Gagah that bui nyan, bui uteuen. Hai seumeujid tayue jaga teungku, seumeujid tayue jaga deh, ha. Seumén seumeujid ipajôh, kan parah that bui nyoe lom. Nyan itu mikir ke tayue jaga gampông, ka deuh péng gampông. Tayue mat siat, yaitu rumoh keu fakir miskin, nyan pi ngon péng aneuk yatim, nyan pi ék. Makan parah bui nyan. Maka jih bukan, dia meucika-cika keunan. Ya Allah, parah that ka keujadian. Nyoe malam nisfu Syakban, malam nisfu Syakban. Peureté pancuri-pancuri nyan, na lé seumayang nisfu, seumayang sunat seumayang, na seumayang, lé seumayang ieu gob teungoh iklik, pancuri nyan iklik di. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe. Kamoe menyesal, ya Allah. Ieu gob teubiet mata, jih gob hana teubiet mata. Iklik lom, ya Allah, neupeuampon. Iya, na jumpa nyan. Di sela-sela kita sedang berdoa, kita sedang melaksanakan salat, itu kan dikawal. Ada malaikat pencatat kan. Tanyoe taklik, ya Allah. Malaikat tu ni. Antong, ka pulang papeuen gob malaikat. Itu bukan lé malaikat nyan. Saleh malaikat geutegur. Ha, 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 tempel yatim pulang lé. Ada-ada tu miji, pulang, pulang, pulang. Mana itu bi mata? Nyoe hinoe keusadaran geutanyoe kureueng. Meudang ék datra gob nyoe, nyoe teupeutôh, ha? Hai tem adak taklik-klik, hai tem teungku. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neubri keampunan." Tidak akan mendapat keampunan mereka yang masih mengkumat kesalahan dan dosa sesama manusia. Itu garis. Baik, tanyoe bak taklik, ayo peugah bak Allah. Supo soe pernah tailanya? Siapa yang pernah engkau zalimi? Jak nyang lakée meu'ah. Na ureueng inong tuha ureueng nyan siat, watée teubiet rumoh-rumoh rehab. Hai droe kumat. Papeuen ipeugah, hai papeuen bak rab, inong teuku ureueng. Rab. Rancangan anggaran. Ha? Lôn peue bak rab, papeuen 120 ribée riôh. Teuingat ku papeuen 120 ribée nyan, nyoe tatimbak hana lôn udeb. Leubeh bak meuranté putroe kong that. Nyang trok bak rumoh geutanyoe ku papeuen, papeuen 35. Ituléh di 120, nyang trok 35. Papeuen nyang trok timang, poh 8 dapéh meunoe, poh 9. Pancuri meurajalela, inoe patéh bèk. Enteuk lé kupeugah teuntang meulebar that tu. Ha? Maaf. Geutanyoe-geutanyoe nyang turun kupiah. Maaf, maaf. 10 goe lakée maaf. Nyan watée neujak, jak lakée péng melalui proposal, nyan inan udeb ceumeucue teungku. Kalian sama saja menyetujui pencuri. Ajak kerjasama dengan mereka 20% nyang golong tapi. Ka keujeuet di, jok keu hak pancuri, padahai hana jatah inan teungku. Meuhan hai bi teungku. Hai bi jok keu mai, keupeue tanyoe inan beuseukongkol untuk jeuet ceumeucue. Itu haram. Itanyoe nyang muphom pih keunan meulabong, maka jih Aceh lagée nyoe teungku, royang rayo. Hana lé ureueng nyang tem pakoe keupada huköm-huköm agama Allah. Meuteuka-teuka sagai meusuon keu piang, meutan kulot Rabbani, macam akée, Asmawi, ya tujuh.